Kardom, pini Bhomkuru arni karcho apor ahut isi kadokave Arnam aphan keklem rapet atum an kejok longlo. Mate itum aphan ekerap abang kacheke kereng-et Hemphu Jisu alangli itum apap pen kepejok, lake alangli Calvary athaksi thenang. Lapusonsi pini ilitum aphan Bible pen isi isi pen ethansi lapuson itum aphan kai chethe, kai kimsenji aphan itum aphan than. Lasonsi dak Bible along Lun 60 pen 30 along pulo. Laso Arnam lake akam ko-an kechoklim, la alam heihei chekeklong athenglo. Laphan keroi keri atum an aphan la chong ason. Pima itum aphan Arnam ekepulo. Pima ilitum ahemphu ke kechoklim abang, alangli akechokche, alangli adai ili theklongle. Bonta ili pirthe amonit atumsi ili akechokche, ili akelele ke keklang. Tangte iliphan Arnam ekerai ke ili chelakha ave. Arnivangsi itum aphan ekepejok, arnivangsi itum aphan ekerai. Alangli ke kaike itum aphan kerai lapen keviver abang. Kaike ili ke alangliphan chong asonsi, mate chong ason itum chehodai nangji. Itum aphan hotur, itum aphan kelang-e angbong dopik seta kopilo, itum Arnam alangli akeja anjoksi ilitum joklo. Labang ke Lun angdengpi 60 angdengso 30 along. Think about some of the way God has protected you. Then take a moment to praise God for all He has done. Langdam thulonang. Lapen nanglitum along kam keme keklem kapangcheng abang Arnam labangso akam klembom, klemponbomsi mo Jisu Khristo arni ahut patang pameji pu neli kroi pamelo. Labang ke Philippi 1 lapen 6 along. Tangte labangso Bible angdeng along itum aphan kipu ke, lapen nanglitum along kam keme keklem kapangcheng abang. Lasi ilitum labangso pirthe kedo-un ahut, bangso pirthe kepangcheng abang ke ilitum Hemphu Jisu. Alangli kadokave bangso pirthe along alil achan kepinangji alangli kadokave klemlo. Alangli lam pen tame peplanglo. Arnam labangso akam klemponbomsi mo Jisu Khristo arni ahut patang pameji pu neli kroi pamelo. Lahenlo alangli dak bangso Bible angdeng kipu ke, je alangli labangso mo, alangli kevangthuji arni, alangli labangso akam heihui mane kepatang un-ipin akam dolang pusitame alangli puthot mo kevangji ahut alangli labangso akam heihui pirthe along alangli keklem tekang un-e alang akam sitame alangli kopilo pameji lapen kam patang pameji pusi dak hastro along tame pulo. Nothing in your life is wasted. As you bring your request to God, keep this in mind. God is at work. Langdamlonang. From my prayer list, Arnam nangchorolo, Hemphu nangkangjinso nangkanghon pen ajoksi nerenglo. Ne pini narasoni akeklem pen ok pran keme nangkepi apot nangphan nangchorolo Hemphu. Ne chipindak move, Athe ne akejok kelong ke ne methang keklem kechok apot kali, nangli akanghon pen ajoksi kadokave renglo. Lasi labangso abangke itum adap kathang pen lason ilitum akeklem pen akedam, itum methang kechere thekthe angbong Arnam si kadokave itum aphan epejok peme. Lasonsi itum aphan akiro, de Arnam aphan itum akiro pinangpo. God, when I am afraid, I will put my trust in you. I know that when you are for me, nothing can stand against me. Right now, I surrender my fears to you. Please take my concern, shame, and problem and replace them with your peace and truth. Protect my mind as I continue to draw close to you. In Jesus' name, amen.